dieling-elinge kita memang dalam Islam itu harus belajar banyak. Kalau nanti sinau tentang Fathul Bari ngoten. Kita itu jangan terus darani pepes cara syariat dukun gak oleh dipercaya, terus kue darani semua omongane dukun salah. Itu beratnya nanti kalau kamu melacak sejarah kesulitan. Bagaimanapun ada gosip-gosip tertentu, pertama sing gulirno niku dukun. Dan sebagian juga benar, nyatanya benar. Meskipun kita tidak wajib membenarkan, tidak wajib menyalahkan. Mulane zaman Nabi Sugeng nak ngendikan nak ono Bani Israel cerita ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kamu jangan bilang tidak ya jangan bilang iya. Muni tidak engko nang bener, muni iya engko nang salah. Jadi kadang-kadang kita harus ngambil sikap ya seperti itu. Mulane bener Imam Malik. Nek ana wong alim ngomong barno ra wis, kowe kono yo lanang, kowe yo lanang. Kadang-kadang seperti itu. Misalnya wong soleh jenis Mustafa, Cooper. Wong kok kuliah ning Amerika, wong kok kuliah ning wong kafir, wong kok kuliah ning Australia, iku daerah wong kafir. Nak katut kafir piye? Ya mesti cara pandang dia seperti itu. Paham nggih? Dan itu nyata sebagian kiai moh anake sekolah ning Amerika ning Australia. Ana kiai sing wawasane luas. Kue seneng nak bumine Allah ning Amerika ra ono sing sujud. Kue seneng nak bumine Allah ning Australia ra ono sing sujud. Ben ono wong Islam ning kono ben bumine Allah keduman sujud. Menang kowe. Mulane wong alim sekali beda pandangan padha masuk akale. Kula nu ngaji fikih ngantos saniki mulang cacah sarang mahal ini sing mucal kula. Mahal iku kaul nganti 6. Kadang yo lucu kabeh tapi masuk akal. Mulane kok Imam Nawawi nak ngendikan salat jenazah iku mayite kudu kok ngarep. Ndene ra ada alasan. Ditakoki kenapa? Ya karena hakadza wajadnau salafan wa khalafan kunane kuno nak ana salat mayit itu mayite kok ngarep kita kok guri. Alasane opo? Ya pokoke ngono disi-disi ngono. Terus tapi jare kaul sani jenazah kok guri ya oleh. Kenapa? Karena dia ada imam. Ya alasannya mau ndak imam kok wajib kok ngarep. Alasannya opo jajal? Memangnya dia imam Anda kok wajib nonggo ngarep. Jadi cara kaul sani enggak apa-apa salat jenazah kok guri. Jadi misalnya sebenarnya Mustafa mati ben ning omah, salate ning masjid, Mustafa ben ning omah. Alasan kedua salat gaib. Saiki wong Jogja iku kulone Surabaya to ora? Misale ana mayit mati ning Surabaya, wong Jogja oleh salat gaib to ora? Oleh iku mayite kok ngarep ta guri. Guri. Ya masuk akal. Jadi wong nek debat antar ulama iku masuk akal kabeh. Tapi kan yo aneh misalnya di masjid jenazah kok guri terus wong do salat. Tapi nak arani wajib kok ngarep alasan opo ora imam kok wajib. Ya malane bener Imam Nawawi nak takoki kenapa jenazah kok ngarep? Hakadza wajadnahu salafan wa khalafan. Wis kunane kuno nak jenazah ono iku kok ngarep. Tapi mbok takoki sebab apa ya ora usah sebab. Tapi sekarang di Arab Saudi mulai seperti itu. Riyen zaman bapak, zaman mbah niku kalau jenazah ditakok ning pinggire multazam untuk salat apa? Salat napa? Jenazah. Kula tesih gadah kitab-kitabe sing saniki mboten. Wong mati-mati tetep dakok ning kamar mayit tapi tiap salat ana salat napa? Jenazah. Tapi nek ning kene mbok praktekno wong mesti masih apa? Yo geger lah. Kiai pas-pasan ae praktek aneh wis. Mesti takobal wa minamingkum takobal ya kan. Tapi tetap saya pastikan kamu jangan punya alasan secara syar'i terus kamu bilang memang zaman Nabi ngeten Anda keliru karena bener Imam Nawawi mau wajadna dzalika salafan ya sudah memang seperti itu kita temukan. Tapi kalau jodarani ada alasan sekali ke alasan digugat. Coba alasannya apa kok harus di depan? Alasannya Mbak Jajal. Imam ndak imam. Coba alasannya kan gak ada alasan kan? Alasannya pokoknya kan? Tapi ditentang oleh sholat gaib tadi. Sholat gaib kan kalau sholat gaib jenazah harus di depan, berarti orang Jogja hanya boleh nyolati orang gaib, orang Banyumas, orang Jakarta. Nah, sing mati Surabaya, berhubung guru kami di belakang kami, maka enggak perlu sholat jenazah. Ya ora ono ngene iku ya ora ono. Jadi kitab mahal itu kitab yang menjelaskan sekian madhab yang ada kemungkinan khilaf. Tapi alasannya masuk akal. Nah tentu yang khilaf ini enggak ada mansus, yang enggak ada nas dari Rasulullah. Kalau ada nas maka tunduk dengan nas. Memang aturannya ulama seperti itu. Jika enggak ada nas dari Nabi maka ulama boleh berpolemik. Kalau enggak ada nas dari Nabi. Tapi kalau ada nas dari Nabi maka tunduk. Mulane ketika Imam Syafi'i idza shahhal hadis fadrib
qauli dunal haid. Jika ada hadis sahih, maka pendapat saya buang benturkan dengan tembok. Maksudnya jangan pernah Anda membenturkan pendapat saya dengan hadis sahih. Asal itu hadis sahih, tinggalkan pendapat saya. Tentu Imam Syafi'i hati-hati untuk berpendapat karena takut berhadapan-hadapan dengan hadis apa? Dengan hadis apa? Sahih. Karena kalau sama-sama ulama itu pasti alasannya itu sama-sama masuk akal. Ya seperti tadi. Bocah kok kuliah di Australia, daerah wong kafir. Kok nak katut kafir piye? Tapi kalau dibalik, kapan di sana ada orang muslim kalau kita melarang orang muslim ke sana? Ayo, podo-podo ekstrem kan? Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika baru kayak mahasiswa, baru kayak orang merantau ya ndak? Nggih mboten. Kowe seneng bumine apa ora digo sujud? Seneng mboten? Ndak kan? Kalau enggak seneng ya sudah biar ada yang di sana. Ya sudah seperti itu, debatnya ulama seperti itu. Ya pasti seperti itu, karena sama-sama mungkin. Ya sama-sama mungkin. Ya podo-podo masuk akal, panjang podo pinter. Ya. Itu banyak ulama yang kalau tawaf itu, kalau itikaf di Masjid Haram itu di belakang. Ono nak itikaf kok ngarep, ono sing kok nguri. Sing sitok afdal para Ka'bah, mergo nggon mustajab. Sing ulama sing kok nguri ya males akal. Aku iku isin awakku sing akeh dosane iku para Ka'bah. Nah, aku ora ndek isin ya tenang ae. Repot. Dadi ana wali mergo nak salat ora tau ning jero masjid. Dia diangkat wali itu karena salat enggak pernah di dalam masjid. Tapi aja tiru lho. Ketika ditanya, "Lima dalatat khulul masjid?" Inni astahi mi rabbi ayatalat tahal masjid di dzambi. Aku iku isin mbek pangeran nak tempat sing suci iku kena dosaku. Dene kowe wong ndablek ya tenang ae. Piye gitu? Masuk akal. Mulane aku itikaf ning arep lha ning gurita. Ning arep yo anut wali, ning guri yo anut wali. Wong kadung pinter dadi wis kadung pinter pas ning arep yo alasan ning guri. Lah kowe ora perlu alasan wis wong penak malah wong bodoh mergo ora ana alasan pangeran maklumi swarga ngono ae malah penak. Itu banyak itu. Sinten Muhammad bin Munkadir muridnya Jabir. Jabir itu sahabat. Jabir bin Abdillah itu sahabat. Ben sampean sering biasa fikih. Karena kula mun kadung dikenal riyen sederenge kula nekuni tafsir itu dikenal al-faqih. Mang saya spesial ngaji fikih dulu. Sampai sekarang pun sama sing ngajar Mahali. Itu Jabir bin Abdillah. Jabir itu punya murid alim namanya Muhammad bin Munkadir. Itu yang sering dikutip ya Anatut Thalibin. Itu kalau ada orang fasik misalnya mati mergo napa jenenge secara zaman akhir ngene mati pakai napa yo? Oplosan Mustofa roh dene mati nganggo napa? Itu dia pasti datang. Sebagian ulama berpandangan, sebaiknya orang yang mati dengan cara fasik itu jangan disolati. Mari dasi gede. Karena kalau disolati nanti dikira wong alim itu ternyata sama saja. Sing soleh disolati, yang fasik. Biar ada efek jerah, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati. Yang nyolati, yang orang biasa. Mau guguro kewajiban, nak wong Islam kudu nopo. Bagaimanapun dia kan orang nopo Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, kenapa Anda nyolati orang itu? Jadi, inni astahyi minallah. Saya itu malu dengan Allah. Karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati, seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati, ini urusannya aku isin mbek pangeran. Ya sudah, akhirnya dia nyolati. Saiki cara fikih, sampean yang sering dengar fikih kan gini, misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan. Kalau maling lagi kaki kiri. Nggih. Maling lagi tangan kiri. Maling lagi kaki kanan kan diketok apa? Selang-seling. Nah itu debat. Ini lucu debatnya Abu Bakar sama Sidina Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari pergelangan. Dari Sidina Ali ora. Dirjine ae diketok sebagian, tapi aja kabeh. Sayyidina Ali ya lucu wong. Menjen lucu, masyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat, tapi fihi du'aba. Mari nak omong ra serius. Tapi nak masuk akal ini alasannya. Ketika digugat terus, di alasan masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangane kanan sak napa pergelangan, terus engko entek diketok kabeh.
Mulai muni istahyi, kula nu apal takbir. Inni astahyi minallah. Ayyada ar-rajul la yastanji. Aku iku sok ben isin mbek pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak salat iku piye? Sing nyawiki iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong wajib salat. Carane saya salat kudu cawi istinja. Lah nek mbok kethoki kabeh pe istinja. Ambek apa? Rubah. Dulu kayak permanen menjadi keputusan bareng Sayyidina Ali nggih statement. Wong wajib istinja, nek ape salat. Lah nek kethoki kabeh terus mbok sisakno driji-driji loro tapi ora ben kena nggo cawi. Mulane wong alim iku wis yo alim terus tak terus. Jeneng wong Sayyidina Ali alim tenan. Tapi yo guyon Den. Gawane cara guyon kene, cara Mustofa bantahan mbek kula. Kethoki kabeh suwen wong pegane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gampangane kira-kira iku niku cara guyon niku. Ya wis kethoki kabeh sakmene ya kok cawiki kowe. Lah ilmu itu seperti itu. Kula niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilafatus sahabat. Di debat sahabat itu kula di sejarah mulai Abu Bakar, Umar. Karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang ini kelihatan ya sama-sama mutu karena itu tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karuan. Ilmu kondi ngono, pancen kira tau ngaji. Ngaji takrib geger ra karuan. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngembarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhane salat. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoknya kethoki drijine loro ta telu, las pokoke barno sebagian ben digo apa? Istinja. Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama nak guyon gejolokan niku ya masuk akal ya gejolokan ya lucu-lucu di sini. Karena mereka bacanya banyak, yaitu tadi. Banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan itu usul Sayyidina Umar termasuk yang usul Abu Darda disurati terus sinten sing terkenal itu Salman Al Farisi disurati sekarang Mekah sudah kita kuasai mbok yao kamu ke Mekah Anda bisa iktikaf bisa sholat dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar Mekah tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar kowe iku kok aneh paling aku nak nang Mekah mau iso iktikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam, akhirnya Abu Darda hijrah teng Palestina. Salman Al Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebaro Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih Cina. Karena menganggap mereka enggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi ono sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup. Ya sudah akhirnya ono sing berpendapat Mekah hidup teng Mekah, ono sing berpendapat harus menyebarkan Islam. Mulane koyo kowe ra nek kaji ku wis bener. Selain ra kelar biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora maro Mekah, cukup ning Indonesia. Ya bener nak menoke wali, paham nggih. Sementing nak takoki pangeran ndek alasan. Mus ora kaji. Alasan pertama jelas Gusti, maksudnya enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua sing nyujuti Mekah pun kata anak kampung kula niku jarang. Pun niki mawon kula rumah. Nah, itu bagus. Kaya Abi Darda kene Mekah ra gelem malah pindah teng pundi? Teng Palestina. Yo macam-macam sahabat. Yo padha-padha masuk akal. Nggih mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah kalau suwon kados Fir'aun itu dunyane haram. Nyatane ngelahirno bojo sing salihah, anak sing salihah. Mergo ketika tiyang ning saleh salihah niku donya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetep ilallah wa fillah. Tetep orientasine ku fillah. Padha-padha demi napa? Demi napa? Pangeran. Tapi nak tiyang wis bejat mbok mangan barang halal lah dadine. Dadine ya haram. Mergo orientasine niku ikrad mengko saking napa? Mengko saking Allah. Pun ngeling-eling dadi nggih pokoke ngoten niku pun.